ma di hita saluhutna. Mandok mauliate ma tu Tuhanta pardenggan basa parasi roha i. Nunga sahat tapatupa i ma ulaon tardidi, i ma anaknami si Gabriel Jonathan di buku badia i. Sai sahat ni panggabean sahat ma tu parhorasan. Songon parompa ni pahompunami. Sai anggiat ma Amanta Debata na mamasumasu. Asa sai torop pinompar on helanami on, borunami on tu joloan ni ari on. Jala dilehon Tuhan di nasida hahipason. Di na laho parmudumudu, di na laho sude haporluan tu pahompunami. Asa tongtong ma Amanta Debata di na mandongani nasida di parkarejoanna manang aha pe naeng siulaon nasida. Dibahen i saluhutna songon na nidok ni natuatua ma dohononnami. Pinatungkot kusur ma tu tonga ni tapian. Tusi hamu helanami dohot borunami mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Asa sahat solu ma sahat ma tu bontean, sahat ma tu Tigaras. Nunga hupasahat hami dengke sahat, dengke simudurudur. Nang songon i ulos sinaga sitorop rambu. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Jadi tusi amangboru. Ala hata na uli hata na denggan sian hami hulahula ma. Nunga hera singkop pe hami. Adong do hata ni ompunta sijolojolo tubu na mandok. Aek marjulak-julak ma, marjulak-julak sian batu. Julak-julak na i. Nai ma i tu tahu-tahu. Hata na uli hata na denggan, i do aranami amangboru. Denggan ma ampu martonga ni jabu. Jadi pangkiran pasahat hami ma tu amangboru. Jadi paima sai ampu angka hulahulangkon jo rajanami ate. Asa tanda na marlas ni roha, manang na sadia pe, boha pe pambahen ni angka borumon, helamon ate, didok natuatua, otik na sibutong-butong godang sagantong, otik sadia pe na boi. Demban tiar dipasahat inang naposongkon. Langsung ma jo, borhat ma jo, langsung ma inang. Pasahat hamu ma tu hulahula Hutagalung. Pasahat dainang ma jo tu raja Hutagalung. Jadi biar yang paling besar itu. Tu tulangna do ra. Amanta Raja Nata Soripada, parjolo mauliate di hamu raja i, raja nami di Sirait. Di na patinggilhon hami pamoruonmuna, di na mangkalashon na manjalo mangalap goar ama naposonami on, pasurathon goarna tu buku pustaka Debata. Pos do rohanta. Nunga dipot Debata ibana. Jala marhite tangiangta, anggiat ma nian ama naposonami on, imbur magodang on, sai dao ma sian angka parsahiton. Nang songon i ma ama naposongkon di bagas dua naposo ate. Manang na tu dolok pe damang dohot dainang, dapotan panginaroman. Tu taruan bola tio asa adong patura ni damang. Laho pature-ture pasikolahon ama naposonami na umposo. Songon i pangampuon hami borumuna tulang. Puji dan syukurlah kita ucapkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa karena masih kita diberi kesehatan untuk berkumpul di rumah kami ini, datang ke rumah kami untuk menghafalkan anak kami yang bernama Gabriel Jonathan Sirait. Biarlah anak kami ini menjadi anak yang akan takut akan Tuhan dan bisa membanggakan keluarganya. Itu juga dengan mama, uda, tulang, siapapun ito atau siapapun semua yang ada datang ke rumah kami ini, kami ucapkan puji dan syukur. Semoga kita diberi kesehatan, umur yang panjang, kita dapat berkumpul lagi dalam waktu yang masa akan datang. Terima kasih. Horas ma di hita saluhutna. Mandok mauliate ma tu Tuhanta pardenggan basa parasi roha i, ala tangkas do tapakilalahon di pandonganionna di ulaon sadari on. Boi mardalan denggan jala uli, sonang maribur di hita sude. Tarlumobi tadok ma tu Tuhanta pardenggan basa i, ala dilehon hita hahipason. Suang songon i di hita saluhutna, tarlumobi i ma di hulahulanami, di tulangnami, di parimannami, nang pe di raja dongan sahuta dohot angka hombar jabu. Di sadari on, di bagas hahipason ro do hamu mandapoti hami. Suang songon i hami pe tong do di bagasan hahipason di angka na uli na denggan. Tong do hami mandok mauliate tu hamu di haroramuna. Tung do hami mangido tu hamu saluhutna, asa boanon hamu hami di tangiangmuna. Tarlumobi i ma si Gabriel Jonathan. Asa sehat-sehat, ibur-ibur magodang ma ibana. Satongkin pangangiton. Asa gabe anak hasea sipalas ni roha di hita saluhutna. Di tonga-tonga ni keluarga. Songon i sangap goarna i di jolo ni Tuhan. Tung songon dia pe pelayanan nami di angka hahurangan nami di penyambutan nami, marroha bahenon ma di hamu saluhutna na mangkaholongi hami. Hami na mangkaholongi hamu. Sahali nai mandok mauliate ma hami tu hamu, i ma na mangkaholongi hami di hula-hula nami, tulang nami, di anak inang simatua, na lagi hurang sehat, di pariban nami, nang di raja dongan sahuta dohot dongan parbalu. Sai Tuhanta mandongani hita saluhutna. Tung pe annon naeng mulak hamu i ma amanta raja dohot inanta soripada sian bagas joro nami on. Sai Tuhanta na mangiring-iring hamu. Sai anggiat jala horas-horas boi pajumpang dohot angka keluarga di bagasta na be. Songon hata na tuatua, hata umpasa ma dohonon nami. Naung 17 ma jumadi 18. Hata pasu hata gabe, hata na uli naeng pinasakmuna tu hami, ampuan hami ma i hot martonga jabu. Asa turtur ninna anduhur, tio-tio ninna lote. Hata pasu hata gabe, sai unang ma boa, sai unang ma mose. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Nunga sahat tapatupa, i ma ulaon tardidi, i ma anak nami si Gabriel Jonathan di buku badia i. Sai sahat ni panggabean sahat ma tu parhorasan. Horas. Songon i ma hata na uli na denggan sian hami, sidok boti ma hami. Parjolo ma tadok mauliate godang tu Amanta Pardenggan Basa i, di siala las ni rohanta. Boi tutu denggan jala uli ulaon na naung tardidi pahompu nami, naung dipasupasu natuatuana goarna tu bagas joro ni hurianta. Jadi nunga tung mansai godang hata na uli hata na denggan naung dijalo anak nami on, parumaen nami on, nangkin sian luluan na torop, termasuk ma i mulai sian tulang nami Siregar, hula-hula nami Hutagalung dohot tulang Simamora. Udut tusi muse dohot inang, nang pe hurang sehat do inang. Alai disangahon ho do mamereng pahompumi. Asi roha ni Tuhan, diuduti Tuhanta ganjang ni umur di ho inang. Tamba hipas ho tu joloan on paihuthon pahompumi. I ma tangiang sian hami pamoruonmuna. Jadi di angka hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna tu ianakhon nami, ba hami pe dohonon nami tu anak nami, hata angka na uli na denggan nangkin, tung denggan ma pomparanmu di bagasan keluarga on, asa gabe i dalan di hamu na laho mamparmudu-muduhon pahompu nami, anakmu na tolu on. Jadi pos roha nami, molo di bagasan kesepakatan dohot las ni roha hamu na dua mamparmudu-muduhon angka pahompu nami on, ndang adong na hurang molo di jolo ni Tuhanta. I do na paling umbalga sidohonon nami tu hamu na dua. Jadi di las ni rohanta dohot di dos ni rohanta, balintang ma inna pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta saluhut do gabe ala boi do hita tutu marsihaolooloan. Jadi songon manimpuli hata na uli hata na denggan naung pinasahatmuna, tulang Siregar dohot hula-hula nami Hutagalung dohot tulang Simamora. Dohonon nami ma songon nidok ni natua-tua: Harbangan ma inna dalan tu huta, balatuk ma inna dalan tu jabu. Hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna i amang tu ianakkonnami. Ampeonnami ma i martonga ni jabu. Horas ma jala gabe. Horas.